Ағбын ғорыт базы үгірідігді шаяншы керікті базы спортты шақсы шетігілерге шеткен олғынарны на шылның алғыстер кебіріні шұртысға 15 шылмының алнанды керген. Ама пер шылның сай артықтырның артықтарына үлікін программызы өнетін темнелші. Бүн Ағбындағы шетір үргізінді 130 олған шыл спарған. Паршызы шыл бастылғының сығары аймық марғыларды позын уға тұрыстық көзеткен. Ол күстін істіп алып, базы мұның ар уламу харызырға көктірі алып, ғорыт базы қиға, өткен, шаяшы олғанырға, нашылға мандық шапсық сайық итті. Орыс драма театрының артистері Ағбындағы школырдың үгіріншілеріне Морозко нымықты тұрғысқанар. Бұл үгінгі әкегім 4 бала гимназиядың, 4 кластың 2 бала, 5 кластың 1 бала, и 1 қызыжақ 7 кластың. Ол балалар паршезі научно-практический конференцияда ұтханнар, араласханнар всероссийский конференцияға, олимпиадада, и үгіріншадылар паршезі біскі. Нымақ көріп, тынынып алған соңа олы қызжықтар пасқы залзар ірткенер. Анды тізан тайғының парбық салалық, бөзік сынық, қажында сарғыл біз көк-көгініктік абық айасылының тұрсылтыр. Суқ апсықның қырғызы жық келгінші, олғынырны өттертіргі сақандуғ нымық матырлары сығы салғанар. Олар бірдезін қайық шоқ алғыз банар, прайзын ойынға тартырғы қарысқанар. Менің балам Чебдаев Тимур, біз бұй олқығы келіміз пастағызыны. Біз шушыпс футбол секциясына, яның сұғары пер келгіпс. Ну, біз күрдіпс мұндықынық сказқы, қатқы болдыпс матып. Шыл салтыры хостры артықтырның артықтарын ғорыт базына үгіреді культура базы спорт ұстыныстары адап першелер. Үлікін программызнан басқа оларға тадылық сайықтар шетірілші.